Father, I just want to say into Bibere. And Father, nange warning inga isenge njondo mu Katoliki. Aya ito naro to kuyango ora. Usawono. Ono lero tindi Father tindi kuoma nionde. Lakini Father kwa konyole giara Nzajinde William na bago wa Keresime president ya Kenya motevi atige prisonier yeralia. Usina roka ebinto bia beire with historical meaning and purpose. Any leader who comes, you destroy it. Mwarusi omwachaka fresh. Muna bata kito kurusi airport. Ende bata ya wabeki wasiniki nyombo. For the prison area, I have a personal issue about it. My great-great-grandmother, olikoro kumongo na gwenya mumbo. Otaretu no kogoro. Kurubosonge taoni mpaka, asakoro kuarali. Coast. No kogoro. Bagulwana basongo. No mwako yole kuru kuwa. E prisonieri yale kutiwalia eborora abana bacha kororisa bandu bali kubiko. That is my view. Number 2. Palimura makereso ga. Chikurango chachire. Chikure chiko involve abantu baito. Abana abonsi bakoli chikura na abaminto. But you see yoyo mobongo ikaro koraki. Ochoonwa. Inche. Wuna momoima. Ekiagere bintu mbireza jine nkorarora. Mogusu. Ngayaga ndawa. Aitata. Mbana ekwabeke kina. Kara kule miake yebere nae. Vande na wako kanya. Inche na kanyite miaka 15. Father Mandela alewonsa verekere na huiru. Na alera. Ande wonoru mukatuli. Tuka mae. Tusabe penensia. Thank you. Thank you. Finally, Ogo tenena wechukura Chia President na Chia Fred Matiang'i. Tali wasoli tole. We want our community, we are hardworking. We want our people also to be respected. Igo totagete na intwe, ekaraba sacha, nabangi na bense yekoro Kenya, bago ikaransa bako gamba igoro ye ngeria ingoro ye binto igoro ye ndagere ko bangu Kenya ga na intuntu tagere to ikaransa mesa mbramo ni weta pakalo wono to to ikaransa mesa so ekeroge ke moroje kyo wa MCA ge ko buniwa anda abana babere bako buna. They are my friends, I know them, they are talented, they are good people. Ne kirugo gewa tokonya so that Fred tab chikule chitoko bugwa una ito mwana oterasia timaide singu ya wedra ama aina nya sai timaide singu tare so igonko basoranga toire na biribire rogoro bibere igone birogo bitato moisonde na wanarenga malava alinya sai boli William tako nyora kende yonse bona baluya abazo tevinga aba uzimwe gwete emolese chinyomba jetu mole number 4 twegwete ngwe panga mole na inu munyome ntwa batevinga onyaba ruya basinyiru kunyoma tikatobeke Fredi yakoreki anyome kera basinyiru walgo kera bako ndo bako bako enda babere ntuto bwata kaeri wegwete twachake tukukwana igoro ya kaeri father kaeri nkone kakali Kenya na enda Embu na enda Meru na itire Mombasa. Honari Trans Nzoia omwamu muro Fred ozene chimbato jiriki aijirega abagateba uyo mtu wako sawa mwaro jiji video moroko gwa baruya badanga Matiang'i kengo boli nkike bako boli ngaya yanga go Matiang'i ba kwanya ya sawa sisenie motokonye on Thursday into no torango nyakomiyo katole. Finally, Father, I think there's a point you've mentioned nande nalgo tebia wa muraba nabagaka mulega igana bangina abantu baminto bali bago etara onde bako ligichikura. And particularly I have been persuading aba muraba bali se UDA baire ngora batige toli yejeto na brawo bali yejeto ntuna abana bo manyegetinge ntoli gochikoramana nande ntotageti siasa yege chiomba esto gochi goitera manyinga minto Osewano ya sawa seseni chibasiana njirega
shilingi 50,000. Biamono sana. Professor Sam Ongeri, my godfather, my father's friend, and the man I highly respect. Mwaka karibu. Come and say hi to these people who love you. Biamono mwaka. Father, I just want to say into Bibere. And Father nange warning inga isenge njondo mukatoliki. Aya ito naro to kuyango. Wasabono. Ono lero tindi Father tindi kuoma nionde. Lakini Father kwa konyore giara Sajinde William na bago wa Keresi me president ya Kenya motevi atige prisonieri eralia. Usina aroka ebinto bia beire with historical meaning and purpose. Any leader who comes, you destroy it. Mwarusi omuachaka fresh. Muna bata kito kurusi airport. Ende bata ewa beki wasiniki nyombo. Father prisonier, I have a personal issue about it. My great-great-grandmother, olikoro kumong na gwenya mumbo. Otare tuno kogoro. Kurubosonge town impaka, asakoro kwarali. Coast. No kogoro. Baguru wana basongo. No mwako yole kuru kuwa. E prisonieri yale kutiwalia eborora abana bacha kororisa bantu bali kubiko. That is my view. Number 2. Palimura makerezo ga. Chikurango jachire. Chikure chiko involve abantu baito. Abana abonsi bakoli chikura na abaminto. But you see yoyo mobongo ikaro koraki. Otorwa. Inche. Buna momoima. Ekiagere bintu mbireza jine nkorarora mogusu. Ngayagenda wana aitata mbona ekwabeke kina. Kara kule miaka yebere nae. Bande na wako kanya inje na kanyite miaka 15. Father Mandela alibonsa berekera na buiru. Nalera ande wono rumukatuli tukamae tusampenensia. Father, I just want to say into Bibere. And Father nange warning inga isenge njondo mukatoliki. Aya ito naro to kuyango. Wasabono. Ono lero tindi Father tindi kuoma nionde. Lakini Father kwa konyore giara Sajinde William na bago wa Keresi me president ya Kenya motevi atige prisonieri eralia. Usina aroka ebinto bia beire with historical meaning and purpose. Any leader who comes, you destroy it. Mwarusi omuachaka fresh. Muna bata kito kurusi airport. Ende bata ewa beki wasiniki nyombo. Father prisonier, I have a personal issue about it. My great-great-grandmother, olikoro kumong na gwenya mumbo. Otare tuno kogoro. Kurubosonge town impaka, asakoro kwarali. Coast. No kogoro. Baguru wana basongo. No mwako yole kuru kuwa. E prisonieri yale kutiwalia eborora abana bacha kororisa bantu bali kubiko. That is my view. Number 2. Palimura makerezo ga. Chikurango jachire. Chikure chiko involve abantu baito. Abana abonsi bakoli chikura na abaminto. But you see yoyo mobongo ikaro koraki. Otorwa. Inche. Buna momoima. Ekiagere bintu mbireza jine nkorarora mogusu. Ngayagenda wana aitata mbona ekwabeke kina. Kara kule miaka yebere nae. Bande na wako kanya inje na kanyite miaka 15. Father Mandela alibonsa berekera na buiru. Nalera ande wono rumukatuli tukamae tusampenensia. Thank you.